Ìmọ̀ ìkọ̀kọ̀ part 2. Welcome back to my YouTube channel Ọmọ Yorùbá TV. Tí ẹ wá part 2 movie yẹn, like, subscribe, kẹ́ drop orúkọ favorite actor àti actress yín sí comment section. Nínú àgbéyẹ̀wò sinimá yìí, a máa sọ ìgbà tí apá kejì ó jáde. A sì sọ díẹ̀ fún wa nínú ohun tí ó ṣẹlẹ̀ ní apá kìíní àti ohun tí a máa retí ní apá kejì sinimá yìí. Bí a ṣe mọ̀ pé apá kejì ní sinimá yìí parí síbi tí mo tún ti já sí ìlú mìíràn tí ń ṣe ìlú àìmọ̀fún, tí gbogbo àwọn èèyàn sì ń wò ó bí wèrè àbí àǹjànú, tí ó sì rí arákùnrin kan tí ó wọṣọ funfun tí ó ń lọ. Báyìí ni ó sáré tẹ̀lé arákùnrin tí ó sì ń pè ní Professor. Bí ó ṣe yà sí ẹ̀yìn ilé yìí ni ó rí nǹkan tí ó yà á lẹ́nu tí ó sì dúró. Ibí ni apá kejì sinimá yìí parí sí. Ohun tí a máa retí ní apá kejì sinimá yìí ni pé kí ni mo tún rí. Bákan náà, bí a ṣe mọ̀ pé mo tún ò gba nǹkan kan gbọ́ àfi ohun tí ó bá rí. Kí ni yóò ṣẹlẹ̀ sí ní ìlú tí ó já sí yìí? Ǹjẹ́ ìròrí mo tún yàtọ̀ ní inú ibi tí ó já sí yìí? Bákan náà, ṣé yóò sì rí àyè jáde padà kúrò ní ìlú yìí? Gbogbo eléyìí ni ẹ máa retí ní apá kejì sinimá yìí. Bákan náà, ẹ máa retí apá kejì sinimá yìí láàárín ọ̀sẹ̀ méjì sísìn. Ó dìgbà kan náà.